tere! Pole ammu näinud. Jah, tahaksin täna rääkida natukene sellest, kuidas on muutunud, milline on olnud ja milline on praegu minu nägemus või siis maailmavaade raha teenimisse või siis ettevõtluses, mil iganes moel siis ma mingil ajaetapil või eluetapil raha teenisin. Et mis oli selle motivatsioon või motiveeris seda kõike tegema ja mis oli siis nagu selle kõige taga. Et iga selle loo taga, mida ma räägin, on ikkagi minu enda isiklik läbi kogetud teekond ja see on minu nagu individuaalne siis nägemus asjadest ja läbi selle kõige, et ma räägin neist asjadest või mingisugustest minu enda kogemustest, on ka minu isiklik kasv, kus ma samas ka saan tööd teha iseendaga. Kui ma seda kõike teen ja näiteks isegi ka täna räägin selles videos, et samaaegselt ma töötan iseendaga ka. Aga siis läheme siis tagasi minevikku jälle, nimelt lapsepõlve, kus siis hakkas selgesti kujunema see minu nägemus või vaade või maailmavaade finantsvallas, rahas. Põhimõtteliselt see oli, ja ma nägin seda kui võitlust enda vanemate puhul ja ümbritsevate inimeste puhul, et raha ei tulnud nii-öelda lihtsalt, et seda pidi teenima, käima tööl kuskile, et tegema asju, mida võib-olla väga teha ei tahtnudki. Et üldiselt inimesed ei olnud õnnelikud, keda ma nende ümber nägin, kui nad midagi tegid, suurem osa neist, et siis ma isegi nagu ei pannud võib-olla tähele ka neid õnnelikke inimesi, kes nautisid võib-olla seda, mida nad tegid. Aga et juba väiksest pärast niisugune ettevõtlusvorm nagu pudelite korjamine ja metalli korjamine oli nagu niisugune tavaline teema, et suurem osa noori tegid seda ja on käinud seda teed, võib-olla mitte kõik, aga isiklikult mina ja minu tutvusringkond tegelesime niisuguse raha teenimisega. Ja muidugi, ega see alati see pott või pann, mis iganes metallist ta seal oli, ei olnud ju kuskil tänava peal lohakil, et see oli ka vahest ju kuskil kellegi hoovis, et sai ka ju hoovist kuskilt midagi võetud ja tundus, et kui midagi oli lohakil jäetud, siis võis seda sealt võtta, et põhimõtteliselt seda võib ka nagu varguse alla liigutada, et see sai ka nagu põhimõtteliselt varastatud seda kõike. Aga see on olnud siuke huvitav protsess kõige selle juures, kus kohas tol hetkel alles selles teaduse seisundis tundus see ainuõige variant sellisel kujul raha teenida ja eks tulevikus oli mul vaja tegeleda selle nii-öelda osaga endas ja lahti lasta see harjumus, kus võis võtta asju, mis olid justkui lohakile jäetud või võis teenida raha sellisel kujul, et kui keegi ei tea või keegi ei näe, et siis võib teha ja peaasi, et vahele ei jää. Et sellest niisugusest harjumusest et see on põhimõtteliselt siis, seda võib nimetada ka selfiks, et tuli mul vabaneda, kui ma nagu siis rohkem täiskasvanud ja ikka jõudsin.
et ja nii see vaikselt läks ja muidugi pereettevõte, millega tegeles nii-öelda siis meie perekond, võib-olla kuidas öelda, oli siis nõukogude aeg veel ja nõukogude aja lõpp ja 2000ndate alguses on, et mitte just kõige traditsioonilisem võib-olla ettevõtmine, aga ja teevad seotud võib-olla rohkem kriminaalse poolega elust, et alkohol ja selle turustamine nii-öelda siis alkoholi ka tegelemine, et tol hetkel nägi siis üks minu vanematest, et see on võimalus raha teenida ja siis sellisel kujul siis teeniti raha, et müüdi seda alkoholi ja ma nägin juba siis noorena väga palju selle elu nii-öelda pahupoolt, kus oli seda vägivalda ja inimesed, katkised inimesed, kes seda alkoholi seal taga ajasid ja samas käest kätte neile seda andes ma sain nagu jah, et näha seda elu tumedamat poolt ja neid katkiseid inimesi. Ja siis tuli ka juba selgelt esile see, et kuidas inimesed võtsid siis laenu peale mingisuguseid koguseid, eks ju, alkoholi ja siis kui suured probleemid olid selle laenu tagasimaksmisega ja siis nii-öelda see muutus pikapeale võlaks, eks ju, ja siis toimus see võlgade tagasinõudmine ja kogu see protsess oli ilmselt minu jaoks tohutu pingeline, noh, ma olin ju noor poiss, mis on võib-olla 10-aastane, võib-olla noorem, võib-olla natuke vanem, et kõike seda nagu pealt näha, et juba siis tekkis siukene ebameeldiv kogemus sellest kõigest, aga see muutus ka mulle harjumuseks, et see ongi norm, see käibki elu juurde, et sellisel kujul tehaksegi raha ja see on üks raha tegemise võimalustest, et ja täpselt sama ka sellega ma pidin vanemaks saades sellest kõigest vabanema, kuna see on ikkagi nii-öelda kogu aeg millegi varjamine, kogu aeg mingisuguste riigiorganitega võitlemine ja see on nagu pinget tekitav ja lihtsalt väsitav ja lõpuks oligi siis see aeg, kus ma lihtsalt nägin sellest läbi ja ütlesin, et ma lihtsalt ei soovi enam sellisel kujul seda elu elada ja sellisel kujul üldse asju ajada, et aga sellel oli oma hind selles suhtes, et eks ma pidin saama omad vitsad ja siis läbi selle vaikselt lasin nendest harjumustest lahti, et sellisel kujul siis raha teenime. Et ja eks jõudes sinna 20. eluaastatesse kogu see minevik ikkagi surus peale ja ma ei näinud nagu, ei osanud nagu isegi näha mingeid teisi varianti, kuidas nagu on võimalik üldse raha teenida, kui minna kuskile tööle kellegi juurde või mis iganes, või siis teha siis kõike seda, mida ma nägin, minu nii-öelda tutvusringkond või ümbrus vanemad inimesed tegelesid, kes siis kuidagimoodi seda raha tuua siis koju, et see oli nagu küllaltki piiratud ja mul ei olnud nagu mingisugused mentorid, kes siis näiteks või mingit teist maailma, et see oli nagu küllaltki kinnine siukene mull, mille sees ma siis nagu olin. Et aga see 20-ndatesse jõudes oligi see koht, mis nagu väga siukene muutev oli või kus toimus tugev muutus, oli see, kus ma nagu jõudsin siis sinna, et see elu oli küllaltki pingeline ja stressirohke. Ma nägin elu sellisel kujul ja tekitasin siis nii-öelda seda stressi enda sees ja ma jõudsin sinnamaale, kus ma nagu vaatasin seda kõike, mis minu ümber toimub ja ma sain aru, et ma ei ole huvitatud nagu sellest elust sellisel kujul elama ja minu jaoks tundus see elu nagu tühine, et kasvada lihtsalt siis üles, käia kogu see tee läbi, vaadata siis luua perekond, lapsed ja siis lihtsalt lõpetada elu ja
ja kui ma vaatasin lihtsalt inimesi enda kõrval, kas siis oma enda vanemaid või vanavanemaid või teisi inimesi enda ümber, siis ma ei näinud nagu sellel elul või ma ei saanud aru sellel elul, sellel kõigel nagu, mis oli selle kõige mõte, milleks on sellisel kujul vaja elada või miks üldse see elu on antud. Et siis ma nagu esitasingi nagu küsimuse põhimõtteliselt loojale või nimeta seda, kuidas sa tahad, et Jumal või et mul nagu polnud seda elu janu või mõtet ja ma nagu küsisin siis enda käest, et kui on nagu midagi, mida ma ei näe või on midagi muud, millest ma saaksin nagu aru või et kui on midagi muud selles maailmas, siis et näita palun mulle, et see oli nagu niisugune seisund siis 20-ndates eluaastates, võib-olla alguse poole, jah. Et ja siis hakkasid vaikselt muutused toimuma, et ma hakkasin kohtama inimesi, hakkasin nägema midagi enda juures, millest ma pidin nagu lahti laskma, sest see piiras minu olemust, minu elu. Muidugi, nagu ma olen ka rääkinud ka, mind motiveeris väga siis nii-öelda suhe ja nii-öelda inimene siis, keda ma nagu, kelle nimel või kes oli see motivaator minu elus nii-öelda. Sest mul oli nagu sellega raskusi just, et ma ei tundnud nagu enda pärast mõtet üldse midagi teha ja mul oli vaja nagu leida keegi või kohata kedagi, kes selle elu ja selle motivatsiooni nagu mulle annab, kelle pärast võiks seda nagu teha kõik. Ja siis toimus see nagu edasi liikumine just kellegi nimel, et anda siis sellele inimesele rohkem ja läbi selle siis, et anda rohkem, ma pidin ise ka kasvama. Ja sellest saigi niisugune algus enda isiklikus sisemise maailma nii-öelda muutumises või arengus. Et samas ma kohtusin või tutvusin niisuguse ettevõtlusvormiga nagu võrkturustus, mis nagu andis mulle võimaluse näha, et on midagi muud selles elus kui see, mida ma näinud olin. Kõik need mustemad või kogu mingisugused siuksed tumedamad küljed ettevõtlusel ja raha teenimisel, et ei pea see käima nagu läbi füüsilise jõu võib-olla ja siukse raske või et tegeledes siis selle võrkturustussüsteemiga, seal oli väga tugev nagu koolituse pool, kus kohas ma alustasin esimest korda ja hakkasin lugema raamatuid ja see oligi nagu siis see, mis avas minu maailmavaate ja selle, et on elus midagi muud ja inimeste enda nagu elukogemused, elulood, edulood motiveerisid mind väga nagu ja ma nagu sain aru sellest, et on võimalik saavutada elus midagi, luua midagi ja see motiveeris mind väga ja siis ma hakkasin neid raamatuid nii-öelda õgima põhimõtteliselt, töötama nendega ja samas toimuski siis nii-öelda esimene ettevõte, mille ma siis tegin, mis tegeles siis tööjõu rendi ja vahendusega, jah. Et ei olnud küll suurt midagi, aga see oli esimene siis nii-öelda samm ettevõtluse poole ja mul siin need raamatud siis, mida ma lugesin ja tegin tööd ettevõtmisest arusaamiseks ja et näha, kuidas see siis süsteem töötab ja kasutada siis neid teadmisi, mida ma siis õpikutest ja raamatutest nagu võtsin, et ja muidugi, mis muutus ka minu nii-öelda arusaamine inimestest ja suhtlemine nendega, et läbi muidugi minu enda isikliku muutuse, et ja nii see vaikselt läks ja siis
sai alustatud ka ja hakkasime ehitama sõbraga ettevõtet järgmist, mis tegeles autoremondiga, et siis lihtsalt hooldada neid masinaid ja ühtepidi ma nägin, et see on lihtsalt üks variant, et niikuinii me puutume masinatega kokku ja autodega, et siis lihtsalt enda kaelast võtta ära see üks nii-öelda probleemidest kogu aeg tegeleda ja vaadata, kus kohas saab see siis sinu auto nii-öelda hooldatud ja remonditud, et kui mulle tundus, et kui on omal olemas koht ja ettevõte, siis on nagu see osa kaelast läinud ja nii me ehitasimegi seda ettevõtet nullist ja eks vaikselt see kasvas, vaikselt toimetasime, et ja muidugi see seisund, milles ühtepidi oli see nagu hästi nagu tugev motivatsioon, ma teadsin, et tuleb edasi minna, liikuda ja ma uskusin, et ma suudan saavutada samamoodi neid tulemusi, mida ma nägin, et keegi on saavutanud ja mul ei olnud nagu üldse, ma ei kavatsenud nagu seisma jääda mingisuguse, ma ei tea, küla tasemel või riigi, või maakonna tasemel mingi ettevõttega, et ma nagu kavatsesin jõuda nii-öelda tippu, eks ju, et olin alati nagu avatud ja otsisin uusi võimalusi, et need ettevõtted või asjad, mis toimisid juba, need ei olnud nagu piisavad ja ma alati nagu nägin puudust selles kõiges, et ühtepidi jah, et eluks vajalik finants ja see oli, ütleme, nii-öelda olemas, aga kõik see tunne, et ikkagi on puudus, see oli nagu pidev, et on vaja rohkem ja muidugi mul olid ka eesmärgid suured, et ja nii siis tuli aeg, kus kohas mina põhimõtteliselt muidugi olin see ühtepidi vedaja või motivaator põhimõtteliselt, kes siis vaatas neid või leidis jälle kuskil mingi mõtte ja äriidee ja kellegi ja siis sinna sisse pea ei süpata. Et muidugi mul olid ka koostööpartnerid, sõbrad, kes olid samamoodi, toetasid minu neid mingi vahest hullumeelseid asju, aga see oli üks osa ka nende mingisugusest kasvust ja arengust ja eks me kõik koos kasvasime, arenesime, et ka perekonnaliikmed puutusid sellesse kõigesse, selle kõigega kokku ja et see oli nagu üks osa eluetapist ja vajalik osa kasvu juures, et siis jõudsimegi siis põhimõtteliselt sellesse punkti, kus oli võimalus hakata tegelema kütuse käitlemisega, et seal olid nagu sellised suuremad rahad juba mängus ja ma nägin, et teeme ära, ja hakkame minema, et meil nagu vahenduseks oli vaja luua siis ettevõte ja kogused olid üpriski suured, ja summad olid seal tohutult suured ja siis me tegime ettevõtte selleks, et siis selle kütuse käitlemisega tegelema hakata. Aga ettevõtte loomise juures oli niisugune asi, et me tegime kõik vajalikud asjad ära, mis seal oli vaja, kapitali, osakapitali asjus ja kõik see, aga meil ei antud käibemaksu kohustust tol hetkel ja siis meil oli vaja sellesse ettevõttesse tekitada käivet ja hakata millegagi tegelema ja siis põhimõtteliselt tundus, tol hetkel tuligi variant, kus me alustasime metsatööstlust või metsaga tegelemist, kus me müüsime või siis tegelesime metsa väljaveo teenusega, et selleks, et siis ettevõttes käive üles lüüa ja et me saaks selle käibemaksu kohustuseks siis selle ettevõttega. Ja nii me alustasime metsaga tegelemist ja siis mingi aja pärast oli see niimoodi, et me jõudsime sinnamaale, kus oli juba jällegi funktsioneeriv ettevõte, mis tegeles siis väljavedamise ja lõikusega, ja metsa nii-öelda ülestöötamisega. Ja iseenesest asi nagu töötas ja tõi nagu sisse finantsi, et ja nii me siis nagu otsustasime, et see aru võiks nagu käia ja et poleks pointi nagu
lõpetada ja samas on ka see, et selleks, et asi töötaks, oli vaja ikkagi anda iseennast sellesse ja siis see kütuse käitlemise pool, see jäi nagu tahaplaanile esialgu, et ja me siis põhimõtteliselt ma ise olin nagu selle kõige juures rohkem, et äripartnerid ja sõbrad, kes tegeles oma asjadega ja teiste ettevõtetega, millega nad ise olid seotud kuskil, et see oli siuke jälle minu enda mingil määral kuidas öelda siis, kus ma vedasin seda siis põhimõtteliselt ise nagu, et muidugi, et sõbrad toetasid ja partnerid, kes selles ettevõttes olid ja see oli nagu koostöö, et ilma nagu üksinda ma nagu ei oleks näinud seal kõigil mõtet ja üldse, et see oleks nagu võib-olla ei ole nii huvitav ajada asju üksinda lihtsalt ainult enda jaoks, et mulle meeldib ikkagi teha tööd inimestega ja meeldis teha tööd inimestega koos ja nii siis me vaikselt liikusime, kuni lõpuks tekkis võimalus, mul oli nagu mingisugune visioon või nägemus, et peaks liikuma nagu Venemaale, et kui tahaks tõesti luua midagi suurt, mis on seotud metsandusega, kuna Venemaal on seda metsa palju ja ma ise olin kokku puutunud Venemaa poolega nooremana, kus ma töötasin siis ettevõttes lihttöölisena nii-öelda ja nüüd siis, kus meil oli endal võimalus tehnika selleks, et siis alustada suuremat nii-öelda üritust ja teha seda Venemaal, et see oli 2013. aastal, kui me siis liikusime Venesse. No see on muidugi omaette sükene lugu võib-olla, mis on küllaltki pikk ja nende inimestega, kellega me sinna siis liikusime või kes selle võimaluse mul nagu pakkus, et see kogu see protsess oli küllaltki nagu huvitav, et kus ma nagu sain suurema õppetunni hiljem. Et ja see oli nagu väga suur samm, et ma tundsin, et midagi suurt, mingi suur muutus on tulemas, aga ma ei saanud aru nagu milles see muutus nagu on, et just nagu ennem sinna Venemaale minemist mul oli nagu väiksed kahtlused ja hirmud. No hirm oli muidugi kogu aeg nagu taga, mis kannustas, eks ju, seda kõike tegema, et ei olnud, et ma tegin seda suurest naudingust ja armastusest selle vastu, mida ma tegin, et pigem oli ikkagi hirm, mis seda kõike kandis, et hirm jääda ilma asjadest, hirm olla teiste inimeste silmis keegi, kes see tegelikult ei ole ja siis see nii-öelda identiteedi ülesehitamine selles nii-öelda maailmas, kuidas ma nagu näen ja paistan välja teiste inimeste jaoks või kes ma olen siis selle maailmapildis, et see oli nagu üks sükene etapp selle kõige juures, et ja see hirm oligi nagu siuke otsustav koht, et kus ma sain sellest nagu üle, ma nagu lihtsalt ütlesin endale, et saab, mis saab, aga ma lähen lõpuni välja ja kui ma põhimõtteliselt oligi siuke nagu moto võib-olla elus, et ma saan rikkaks või siis suren sinnapoole püüeldes. Et see on siuke huvitav, et milles nagu väljendab siis rikkus, et tol hetkel minu jaoks väljenduski see, et siis need tohutud mingid varad, eks ju, suured kontod ja suurte numbritega. Et see oli nagu see rikkus, mida ma nagu nägin tol hetkel enda jaoks, aga samas ma veel ei teadnud, milles see rikkus tegelikult väljendub, aga tegelikult oligi see tee minu vabanemise poole ja suure rikkuse poole, mis väljendus pigem minu enda sisemises vabaduses ja rikkuses just enda psüühikas, kus kohas ma sain nagu tänu sellele vabaks mingisugustest hirmudest ja mis mind nagu kandsid ja kannustasid ja muidugi palju mind aitas selle kõigi juures, et ma üldse nagu võib-olla füüsiliselt ja vaimselt elama jäin kogu selle nii-öelda
protsessi juures, et ajad ei olnud üldse lihtsad ja kogu see finantsiline pool vahest oli nii keeruline ja raske, et see kõik need vahendid leida kuskile selleks, et midagi seal siis käima panna ja toetada seda kõike süsteemi. Et põhimõtteliselt minu enda nagu olemus või see, kes ma olin siis, kogu aeg nagu tundis seda koormat ja raskust selle kõige juures ja see oli nagu hästi ebameeldiv ja psüühiliselt tohutult raske. Aga õnneks mind päästiski tegelikult see, et ma lugesin ja harisin ennast ka juba psüühika poolt puudutavates asjades, kus ma liikusin nagu majandusalastest raamatutest ja informatsioonist rohkem psüühika poole, siis esimest korda nagu mingi aja jooksul puutusin kokku egoõpetustega nii-öelda siis, et rohkem liikusin enda sisse ja see nagu, kus ma hakkasin nagu vaikselt vaatama ennast ja vaatlema, mitte küll nii teadlikult, aga vaikselt töö käis enda sees ja see oligi nagu, mis mind nagu siis võib-olla elus hoidis, et kui poleks neid teadmisi ja õpetusi, mida ma olin nagu ennem seda kõike, ennem kui ma sellesse kõigesse sisse hüppasin, sellesse keerisesse teadnud, siis jah, ma oleks nagu keeruline olnud vee peal püsida, et väga paljud inimesed, keda ma enda elus tundsin, ei pidanud selle survele vastu ja on siis tänaseks läinud elust nii-öelda. Et ja kes siis ei ole, on lihtsalt võib-olla mingis mõttes katkine või probleemne psüühiliselt võttes nagu vaadates. Et jah, no põhimõtteliselt oligi siis, et jõudsime omadega Venemaale ja siis plaaniks oli siis kasvada aasta-kahe jooksul 5-kordistada meie siis nii-öelda ettevõtte suurust või siis seda tehnikat, mis meil oli seal või mis meil oli nagu plaanis siis seal käima panna. Et ühesõnaga ma sattusin siis 1300 kilomeetrit piirist Moskva külje alla ja kogu see nii-öelda minu elu ärkamisprotsess hakkas toimuma seal, kus muutusid suhted inimeste vahel keeruliseks. 2 ettevõtjat, kes olid minuga seotud, üks oli Venemaa pool, kes tagas meile töömaad ja tööd. Need läksid omavahel tülli, üks neist oli siis see, kes mind tõi sinna või kes mulle aitas nagu sinna siis tulla, kes tegeles tehnika üleveoga. Me vedasime üle 1 masina ainult ja pidime võtma uue masina Venemaal ja tema organiseeris ja tegeles siis selle protsessiga, et oli niisugune usaldus, mis oli mul tema vastu, kuigi see oli petlik ja sellest ma sain ka väga hea õppetunni elus. Aga samas oli see vajalik protsess selleks, et näha midagi, mida ma ei olnud või tahtnud näha tol hetkel enda sees. Aga siis asjad hakkasid seal nii-öelda väga keeruliseks kiskuma ja kõik need suhted läksid seal omavahel probleemseks ja põhimõtteliselt ma olin kõige selle üritusega seal ja meeskond oli meil seal ja alustasime mingil määral töö tegemist. Aga seda ettevõtet me ei saanudki seal korralikult üldse nagu käima, see põhimõtteliselt laguneski meil seal ära ja kus ma pidin siis üles töötama uued kontaktid täiesti nullist Venemaal selleks, et siis uuesti alustada seda kõike. Muidugi kogu see protsess, kuidas see tehnika sinna sai, ma ei pööranud sellele siis tähelepanu, kui see veeti sinna, et hiljem, kui need suhted nagu seal siis laiali läksid, siis tuli välja see, et tulid inimesed, keegi, kelle tehnikat olevat mina kinni hoidnud kuskil nii-öelda Venemaal, mis kuulub tegelikult siis kellelegi teisele nii-öelda ettevõttele ja siis põhimõtteliselt tuldi nagu seda mult käest ära võtma seal. Et
minu õnneks ma jäin nagu otseses mõttes ellu, et seal asjad, ma ütlen nii, et ühtepidi käisid väga lihtsalt, et ka vähe väiksemate summade pärast tapeti inimesi selleks, et siis raha teenida, nii et mul läks nagu õnneks, et inimesed astusid muust nagu välja, kohalikud, ja kes aitasid mul sellest kõigest nagu läbi tulla seal, ja õnneks kohalikud riigiorganid samuti ei müünud ennast maha, ja ma sain nagu sellest kõigest nagu eluga välja, aga tol hetkel oligi see murdumispunkt, kus kohas ma tundsin, et mingi etapp nagu elus hakkab läbi saama, ja samas ühtepidi ma nagu ei saavutanud seda, mida ma nägin või mida ma nagu lootsin saada või saavutada. Et kõik need illusioonid või uskumused, et mismoodi see asi võiks minna või peaks minema, ja siis see töö oli nagu just minu enda sees suuremalt jaolt, et ühtepidi ego karjus, et sa oled nagu läbi põrunud ja sa oled nagu kogu maailmale võlgu, ja muidugi paljud inimesed, kes toetasid seda kõike, kui me liikusime sinna, ma võiks võtta selle enda nagu siis nii-öelda kaada rohkem, et inimesed, kes toetas finantsiliselt, kes lihtsalt hea sõnaga, et see kõik nagu läks nii-öelda aia taha, aga see oligi nagu tegelikult üks osa selle kõige olulisema juures, et ma vabanesin milleskist enda sees. Tol hetkel ma muidugi ei näinud seda veel nii, nagu ma täna seda näen, aga see hirm olla maailmale võlgu, nii-öelda võlgu, inimestele võlgu, ja see võlguse tunne, see süütunne, et ma olen teinud midagi, millest ma pean nüüd vastutama, ja nüüd kuidas ma sellest küll nüüd välja tulen, et kui ma sain nagu sellega kõigega silmitsi seista, et see oli nagu väga huvitav ühtepidi protsess ja läbimurre, kus ma vabanesin sellest hirmust ja sellest nii-öelda ego aspektist, mis siis pidevalt nagu surus ja püüdis mulle nagu peale suruda mingisugused uskumusi ja maailmavaadet, et ma peaksin käituma niimoodi või niimoodi, ja nüüd selleks, et siis sellest kõigest välja tulla. Ja ma lasin sellel kõigel lihtsalt minna. Põhimõtteliselt lõpuks oli seal niimoodi, et me juba põhimõtteliselt sai loodud seal mingisugune uus süsteem, kus olid nagu võimalused, ja et võiks nagu põhimõtteliselt tegema hakata, et kui ma oleks võtnud ennast tagasi 5 aastat tagasi, siis kindlasti oleks see minu jaoks olnud kullaauk, nii-öelda kullaauk, kuna ma töötasin üles uued tutvused, nii-öelda sidemed, ja täitsa nagu teistsugusel baasil võib-olla teistsuguste inimestega, kes mind sinna tõid ja kellega ma tööd alustasin seal. Et tegelikult oleks see nagu olnud või väga hea võimalus, kus kohas siis ettevõtlusega nii-öelda alustada uuesti, aga oligi see, et mul oli nagu see tunne, et ma lihtsalt ei taha ja ei jõua seda sellisel kujul enam teha, nagu ma seda tegin. Ja ma lihtsalt tundsin enda sees, et siit maalt see kõik lõpeb, ja ma ei taha enam sellega sellisel kujul tegeleda. Loomulikult ma nägin ka seda, mis selle kõigega kaasnes, et summad olid küllaltki suured, inimesed tahtsid saada seal oma osa, kes kui palju, et ei olnud nagu lihtne nagu siis ühtepidi lõpetada, aga ma teadsin, et see peab nagu lõppema sellisel, võib-olla otseselt ei teadnud, aga lihtsalt sisetunne ütles mul lihtsalt, et siit maalt saab see üritus nagu läbi sellisel kujul, ja põhimõtteliselt ma ei oska nagu tol hetkel näha, millisel moel see läbi saab, aga meie nii-öelda siis tehnika ühel ilusal hommikul, kui ma olin selle otsuse teinud, et kõik siit maalt see lõpeb ja ma ei taha seda rohkem teha niimoodi 10 minuti pärast, kui ma olin koju jõudnud nii-öelda elamiskohta, siis ma juba olin masina peal ise tööl baarimehega, sõbraga, et helistas siis inimene, kes tegeles selle metsapoolega seal Venemaal,
mulle ja ütles, et Kirill, et sul masin põleb. Et noh, et siis see reaktsioon muidugi mul oli tohutult siukene no ühtepidi nagu see oligi see osa, tuli minus välja nagu see hirm nüüd, mis nüüd saab, et ainuke asi, mis seda kõike põhimõtteliselt käimas hoidis, eks ju, millest oleks saanud ka edasi nagu liikuda, et kõik need siuksed hirmud tulid ülesse ja siis ma nagu sõitsin kiiresti metsa ja siis ma nägin, et see masin oli seal leekides ja lihtsalt ja õnneks masinaoperaatoriga paari mehega midagi viga polnud, et see oli nagu suur koorem südamelt, et kõik jäid nagu terveks ja noh, kuna paar aastat tagasi ma olen rääkinud ka ühes lugudes, kus mu sõber siis poos ennast üles metsamasina külge, et see oli minu jaoks nagu siukene ja kui see masin nüüd põles, et siis mul oli nagu siuksed teised hirmud, et midagi on juhtunud ka nüüd selle inimesega, eks ju. Aga õnneks kõik oli korras ja lihtsalt siis püüdsime võib-olla algul seda masinast selle kustutada, aga masin oli nagu nii ilusates leekides, et ja siis me lihtsalt istusime selle masina kõrval maha ja vaatasime, kuidas see aparaat põleb lihtsalt ja kõik need mitu aastat vaeva ja hulk raha, mis sinna oli pandud, investeeritud, lihtsalt põles silmi ees ja siis ma nagu vaatasin seda ja huvitav oli see, et minu sees oli väga suur vabanemine ja toimus nagu lahtilaskmine minu sisemuses ja ma lihtsalt olin nagu õnnelik. Ühtepidi ego karjus, et nüüd on su elu lõpp, teistpidi olin ma õnnelik, et ma teadsin, et siit hakkab uus etapp elus ja nii see läks, et ma ei hakka seal pendlustesse enam minema, mis ja kuidas seal siis need asjad lahenesid, et inimesed, kes ja kuidas, mismoodi seal võib-olla kunagi hiljem saab sellest nagu rääkida, mismoodi see nagu siis lahenes kõik, aga suures pildis oligi see, et ma liikusin sealt minema ja lõpetasin ettevõtlusega tegelemise ja hakkasin tegema tööd rohkem iseenda sisemise maailmaga, enda psüühikaga. Ma tundsin, et nüüd on see etapp, kus kohas mingi osa minu elust sai läbi ja nüüd ma liigun edasi täiesti uude ellu. Kuigi vana maailm tahtis või vana elu tahtis mind tagasi tõmmata ja inimesed, kes olid seotud selle kogu süsteemiga, kas finantsilises poole pealt või siis erinevad lubadused, mis ju selle kõigega olid seotud, et see kiskus nagu tagasi kogu aeg, aga ma sain sellest läbi ja täna ma olen palju vabam, põhimõtteliselt mitte palju vabam, vaid totaalselt teistmoodi suhtuv ettevõtlusesse inimene, kus ma näen nagu asjadest hoopis teistsugust pilti ja ma ise ei ole enam see inimene, kes ma olin siis. Et minu jaoks on täna nagu see ettevõtlus ja raha teenimine saanud hoopis teistsuguse pildi ja ma lihtsalt ei tee asju enam hirmust põhinedes. Hirm ei ole see, mis mind saadab ja kannustab, nagu seda oli varem, kui ma midagi tegin, vaid pigem täna on ikkagi see vabadus ja armastus minu sees, mis mind kannab ja kui ma teengi täna midagi, täna ma olen nii-öelda lihttööline teistes nii-öelda ettevõtetes, kus ma teen tööd teiste inimestega ja ma naudin seda protsessi väga ja samas etapp minu elus, kus ma lihtsalt olen peaaegu nüüd 10 aastat varsti tegelenud enda psüühikaga ja töötanud võib-olla teistes ettevõtetes, mitte küll ise ettevõtja olles, aga see on andnud mulle ka samas väga suure kogemuse, nägemuse, millisel moel võiks ja kujundada ümber kogu ettevõtluse nii-öelda ja võib-olla tulevikus, kui ma loon ja alustangi enda ettevõtlusega nii-öelda, see polegi enam võib-olla nii väga minu enda ettevõtlus, pigem on see
sellisel kujul, et see ettevõte ei ole minu, vaid see ettevõte on meie kõigi oma, kes sellest osa võtavad, selle ettevõtte, selle teenuse, selle toote tootmise juures või selle kogu protsessi juures, et see, ma ei näe nagu seda, et ma teeksin seda enda jaoks, pigem on see, et see on nagu võib-olla enda nagu teadmiste ja kogemuste jagamine ettevõtlusvaldkonnas, ettevõtte ülesehitamise juures selleks, et siis anda inimestele võimaluse elada, kasvada ja samas teenida seda, mida nad tegelikult väärt on, et tänapäeva suurem osa ettevõtteid näevad ja vaatavad asja hoopis teise pilguga, et ma olin samamoodi selles samas maailmavaates kunagi ja nägin elu samamoodi sellisel kujul kunagi ja ettevõtlusmaailma. Et tänaseks on see revolutsionääriliselt teistsugune, et ettevõte ei ole ettevõtjate jaoks nii-öelda, et see on ikkagi inimeste jaoks ja mida läbipaistvam see ettevõte on, seda minu arust jätkusuutlikum ta on ja inimeste eest, kes ettevõttes töötavad, midagi varjata, finantsilisi voogusid või kasumid või midagi taolist, et ma ei näe nagu seda täna enda puhul ja ettevõttes näiteks, kui ma alustaksingi ja ehitaksime üles mingi ettevõtte, siis see oleks nagu võimalikult täiesti läbipaistev, et ei oleks mitte midagi ühe inimese eest varjatud selles ettevõttes ja raha ja kõik see nii-öelda kasum või siis kogu ettevõte jaguneks kõigi nende inimeste vahel, kes sellest siis osa võtavad. Ja kui mina näiteks ettevõtte nii-öelda ütleme või üks alustajad, kes selle siis nii-öelda käima tõmbab, kui mul mingi aeg tekib see koht, kus kohas ettevõte töötab ja teeb tööd ja niikaua, kui ma selles ettevõttes osa võtan ja tööd teen, siis niikaua see ettevõte teenib ka mind. Kui ma lõpetan sellest ettevõttes aktiivselt osavõtmise, siis ma eraldun sellest ettevõttest ja see ettevõte ei pea mulle mitte midagi finantsilises mõttes maksma, et see on pigem see, et ma liigun edasi ja ma saan samamoodi alustada millegi uuega. Et inimesed, kes jäävad ettevõttega seotuks, ettevõtte ja toode, teenus töötab nende jaoks, nende kasuks. Minul kui ettevõtte alustajal või loojal, nii-öelda loojal ei ole seal mitte midagi võtta ja ettevõte liigub ja töötab nende inimestega, kes seal on. Et see on nagu niisugune väikene arusaamine asjadest või ettevõtlusvaldkonnas ja mine sa tea, et millal ma liigun ettevõtlusesse või millal see tunne tuleb, et nüüd võiks alustada millegi loomisega, mingi teenuse pakkumisega või toote arendusega, et eks seda näha ole, et minu jaoks ei olegi nagu see mingisugune väga eesmärk iseenesest, et ma elan elu ja kui ma intuitiivselt tunnen, et nüüd on see aeg seda teha, siis ma teen seda ja kindlasti nagu just see, et inimeste jaoks ja selleks, et siis lihtsalt olla, elada ja nautida elu. Et tänaseks ongi see, et ma naudin seda protsessi ja iseennast selles protsessis ja samas ka kasvan läbi selle protsessi, et ka selle video juures näiteks ja üldse nende lugude juures, millest ma nagu rääkinud olen, ongi see minu enda kasv selle kõige juures nagu üks osa sellest, et ma kasvan ja ma jagan enda mingisuguseid arusaamisi ja läbimurdeid asjadest ja ma tänan sind, et sa oled olemas ja siis eks näeme
kas järgmises videos või näeme füüsiliselt kuskil, et kõike head sulle!